Уи аҽны, маи 25 рзы, Ҭемыр ихыҵран дыҟан 40 шықәса. Уи аамҭазы иара усқәак иман Москва. Ишаԥу еиԥш, амшира еснагь ныҳәоуп, аха Ҭемыр имшира игәы зҭамызт. Ауха иан Ҭелла данлацәажәоз, сан уаҵәы исыдбымныҳәалан, исҭахӡам иҳәеит. Уаҵәык сзыхгар, нас акагь сыхьуам. Избанзар, 40 шықәса а-40 мшы сгәаланаршәоит, иҳәеит. Дасит, 24 руха асааҭ 10 сыхан дасит. Ҳаицәажәеит, нас, анахь-арахь данаауаз, сышнеиуа акиуа, нас, мама, ибхашҭуеит уаха ибҭахқәоу зегьы ашәҟәы ианҵа, уаҵәы, уи схашҭын, егьи ҳакәымкәа, быхәшәқәа ибҭахугьы зегьы уаха иҩы бтәаны, уаҵәы 9 часов са сыбзасуеит, иҳәеит. Нас, мама, уаҵәы исыдбымныҳәалааит, сирамш, иҳәан. Избан, сҳәан. 40 лет, амшьҭа цәгьоуп, исҭахӡам, бзиа избаӡом, иҳәан. Избан, уара, сҳәан. 40 лет, 40 дней связано ҳәа рҳәоит, ибзиа избаӡом, исыдбымныҳәалан. Уа ара зегьы ирасҳәахьеит, уаҵәы, иҳәеит, исыдшәымныҳәалан, абри 40 сырҭысыр, нас ишәҭаху шәҳәала ҳәа абас расҳәахьеит, иҳәан, дыччеит, ибжьы, шәидыруеиԥш ус. Ан илаҳаз ауха дамырцәеит, иаашаанӡа дыгәжәажәо лиарҭа дылан. Иҟаларызеишь, сыҷкәын ииҳәаз акгьы аанагом ҳәа лгәы лҟажарц лҽазылшәон. Ҭемыр ицәа иалашәахьазаарын 40 шықәса дышзахымсуаз. Уи иԥсҭазаара ҿахҵәеит имшира аҽны, маи 25 ашьыжь шаанӡа. Ари шьҭа сырҭысит, шьҭа сааҭқәак роуп исыду, сааҭқәак роуп исыду шиҳәоз, нас иреиҳәеит, сҭысит, уажәшьҭа сцеит, 40 шықәса салгеит ҳәа. Уа иреиҳәақәеит, аҷкәынцәа дырзасит, уажәшьҭа заа шәҭаху шәҳәала ҳәа. Ашамҭа азыҳәан, как раз абри иара иира азыҳәан убысҟан. Убысҟан убыс дрыцхахт абри аҷкәын. Абас ихьит. Ҭемыр иаб диԥхеит дшыхәыҷыз. Усҟан иара афбатәи акласс аҿы акәын дахьтәаз. Ҭемыр иан ида длымамызт. Ан лгәыбылра зегьы лыҷкәын заҵәы идылҵеит. Иаргьы дҟәыбҷан деизҳауан. Даара ихы аус адиулон, аҵара бзианы иҵон. Ашкол далгеит хьтәы медалла. Ихәыҷра азыҳәан ҳа знызаҵәык ԥшьба иоухьан. Знык. Убри даара трагедиан иԥхьаӡеит иара. Абри иаламшәар акәын, мама, абри иаламшәар акәын, ишԥазызури ҳәа, абри имшынҵаҿы, убри есқьынагьы игәы инархьуан убри ак. Аҟәатәи 20-тәи ашкол даналга, Ҭемыр дҭалоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә-иуристтә факультет. Уаха шаанӡа ашәҟәы икын, дызмыԥхьац ыҟамзар ҟаларын, илгәалалыршәоит ан Нелли. Даннеилак сгәы ԥыруа ус саауан, убриаҟара илекторцәа ус ихцәажәон. Абри иҩыза патиук ҳамазар ҳәа ус сарҳәон. Иахьынӡаиашоу сыздырам, аха нас иҵозар акәхарын, аҵара бзиан иҵон. Аха арԥыс иҵара алгаха имаӡеит, иалагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра. Усҟан Ҭемыр 19 шықәса дырҭагылан. Август 14 аҽны Ҭемыр Ҷлоу Аџьынџьаҿы иҟаз ианду лзы ахаа-мыхаақәа аахәаны ақыҭа рахь дааит. Иара уи аҽны иан Нели аҳәаа нырцәынтә Аԥсныҟа дхынҳәит. Аха лара лыҩныҟа дзымцакәа Гәдоуҭаҟа дагеит, Ҭемыр Ҷлоу даанхеит. Ани аԥеи аибашьра ааилгаанӡа уаҳа изеибамбеит. Раԥхьатәи амзақәа рзы Нели Ҭемыр иӡбахә зынӡагьы илаҳауамызт, илыздырамызт лыҷкәын иԥсы ҭоу иҭаму. Аибашьра ишалагаз еиԥш Ҭемыр Ҷлоуаа рыҷкәынцәа дрывагыланы иԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭихит. Мызқәак рнаҩсан Ҭемыр Мрагыларатәи афронт акомандаҟаҵаҩцәа аштаб ахь диаргоит. Инапы ианырҵоит иҷыдоу аус. Аибашьраан Ҭемыр Мрагыларатәи афронт акомандаҟаҵаҩ Мераб Кьышьмариа дарӷьажәҩаны дивагылан. Иага ҭагылазаашьа хьанҭазаргьы, Иара ишиҟазшьаз еиԥш, арԥыс гәкажьрак ааирԥшуамызт. Аԥхьаӡа аибашьра ианалагаз инаркны, ишыжәдыруа еиԥш, аҭагылазаашьа убас иҟалеит, Аԥсынтәыла ҩыџьараны еиҟәыҭханы иҟалеит. Аҷкәынцәа абри еицҿакны ишгылаз еиԥш, абыржәгь, иахьагьы ргәалаҟазаашьа бзиоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, Гәдоуҭа аинформациа ауаажәлар аибашьцәа ишрымоу еиԥш, усҟак ибзианы инарҵаулан, араҵәҟьагьы ирымамызаргьы аҷкәынцәа, иахьазыҳәаны даара агәыӷра рымоуп, агәыӷра рымоуп, ишԥа, абри иахьатәи ицо ахҭысқәа лҵшәак аҿы икылнагап ҳәа. Уи ҳәарас иаҭахузеи, иаҳәаӡом, ҳара ҳаҷкәынцәа аибашьра, абри убранӡа инанагеит аибашьра, уаҳа рылымшо ыҟаӡам, мап, ус акәӡам. Иаҳагьы абыржәы дара ақырҭцәагьы ирбоит, анаблюдательцәа ҳасабала иахьа аурысцәа ақырҭцәа аауеит, Восточный фронт ҳәа изышьҭоу, иакәшоит есымша, ирбоит, аҷкәынцәа ирацәажәоит, ргәалаҟазаашьа ибзиаӡаны ирбеит. Агәацԥыҳәара рымоуп аҷкәынцәа, иаахҵәаны иуҳәозар, ақалақь ахь Очамчыра ацәырҵра ргәы иҭоуп. Нас еиҭа убраҵәҟьа аҷкәынцәа сырԥшӡоуп ҳәа акәӡам сара исызҳәо, ргәалаҟазаашьа шыҟоу убысоуп. Иахьазыҳәаны ақырҭцәа, убырҭгьы диҳаӷоуп ҳәа акәӡам ишрыдыркыло. Ҳәарас иаҭахузеи, ақырҭуа дҳабашьит, уи даӷан, аха аҷкәынцәа рыхшыҩ убранӡа абри аибашьра иарҳаракит, убырҭгьы ирыхәаԥшны, дарбану ақырҭуа иаӷоу деилыркаауа убыс иҟоуп иахьатәи аамҭазыҳәан аҷкәынцәа. Иахьа аԥсацәа зшьыз, рыҩнқәа зырҳәыз, аҭакәажәцәа, аҭаҳмадцәа, абыргцәа, амш рылазкуаз аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, ақәыԥшқәа, убырҭ зегьы-зегь, ахәымгарақәа аазырԥшыз, убырҭ ҳәарас иаҭахузеи, ари ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы урҭ нхашьа рымаӡам, уи иаахҵәаны иуҳәозаргьы, даргьы ҳаргьы ҳазеицынхаӡом. Егьырҭ рганахьала, ҳәарас иаҭахузеи, ақырҭцәа ирацәаҩнгьы уи аиҳабгьы идыруеит, дара иаауазгьы аурысцәагьы ирбеит, егьит, зхы ишахәҭаз еиԥш имҩаԥызгазгьы ыҟоуп ақырҭцәа. Убырҭ зегьы еилыхны азнеишьа рдыруеит аҷкәынцәа. Аибашьрадагьы, агәацԥыҳәарадагьы дара, иахьа иҳаӷацәаны иҟаз ақырҭцәа убырҭ реилкаарагьы ишеилыркааша рдыруеит. Убри даараӡа ибзианы иҟоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа акраҵанакуеит. Ҭемур Логәуа сареи ҳаибадырит аибашьра анцоз абри Ҷлоу аҩны иаҳбаз аштаб. Восточный фронт ҳәа нахьӡырҵо анаҩс штаб аиыргеит Ҷлоу аганахь. Убысҟан са даласҵеит аразведкахь, управление ҳамаз убра. Амш инаркны аҵыхәтәанӡа даараӡа ибзианы ихы мҩаԥигеит еибашьыҩҵас. Иара абри имҩаԥигоз ахԥшрақәа, егьи абри Очамчыра дацо даауа, егьи дахьаҳашьҭуаз зегьы, нас абри обменқәа анааз, егьи даара убыс ихы мҩаԥигеит. Пату иқәын иара абри аганахьала. Ииҳәашаз идыруан, иааиҵашаз идыруан, ишәозгьы акәӡамызт. Абри игәышхәан, абри акы ҟасҵандаз ҳәа акәын дшааз. Аԥсны афырхаҵа Гашек Аӡынба усҟан Мрагыларатәи афронт аштаб аҟны комиссарс дыҟан. Убыс азҵаара ҟалеит, ҷкәынак еилҟьа-еилӷәыцӡа иҟоу, аҵара змоу абас ҷкәынак даҳҭахуп ҳәа аштаб аҿы ианырҳәа, аҷкәынцәа рҳәеит, убри аҩыза аҷкәын абра дыҟоуп, Ҷлоу ргруппаҿ деибашьуеит, дыстудентуп, Аҟәатәи иҟоу, абас Тимур Логәуа ҳәа иӡбахә рҳәан, абра аштаб аҿы дааит. Аштаб аҿы дааит, аха зынӡа дқәыԥшын аҷкәын, 20 шықәса зхыҵуаз, зегьы дааџьаршьо абас ихы ааирԥшит. Ԥыҭрак ашьҭахь Ҭемыр Лагәуа Мрагыларатәи афронт акомандаҟаҵара аԥшыхәра аҟәша еиҳабыс дҟарҵеит. Иҵас ибзианы ианымҩаԥига, ихы анааирԥш, абри аоперациақәа иҳамаз зегьы дахьрылахәыз убра ихы иҵас абри аразведчикцәа рганахьала иҵас ихы анааирԥш, разведка еиҳабыс. Уи аҭҟәацәа реиԥсахаагьы даара џьабаа ибеит, уи ауаажәларгьы ирдыруеит, Ҷлоуаагьы ирдыруеит, Адмыхәаагьы, Ҭхьынаагьы иалахәыз абри Восточное направление даараӡа избаз, ииԥсахызгьы рацәоуп. Уи ашьҭахьгьы абри Очамчыра апереговорқәа анҳамаз ҳанцалак, убрагьы дқәыԥшын дцәажәон иара рҿы иаиркуа. Иџьабаа цәгьоуп, иџьабаагьы уахҭасыртә, егьи ԥыҭҩык иззеилымкаауагьы ирҳәогьы саҳауеит, аха иара иџьабаа даараӡа ицәгьоуп. Ҩынтә-хынтәгьы сеиқәирхахьан, сызҳәом уажәы. Аибашьрагьы еибашьроуп, аха, ахагьы уи иацәажәароуп, уаҩы аамҭа ҟалоит, аӷеи уареи шәеиқәшәаны, шәмеицәажәакәа, ԥсыхәа амамкәа ианыҟоу аҩызагьы аамҭа ҟалоит, зны ҳа ҳтәқәа уахь инхон, ирхәыз, иршьыз, зны дара ртәқәа рахь инхон, уа еицәажәара аҭахын уи. Нас избан абас еиԥш ихадоу аус аҿы иқәыԥшыз аҷкәын дзалырхыз, адипломатиа? Адипломатиа бзианы иман, дҟәышын. Ара ду аиԥылара, абра дааны аиԥылара ыҟан, нас ҳаҷкәынцәа аплен иақәшәоз ыҟан, ихәны иҟаз ыҟан. Дара рҟынтәи ҳаҳцәа аплен иақәшәоз абарҭ реиҭыԥсахлара, абри зегьы еиқәыршәаны иҟаҵаны, абри дыхәмаруагьы иҳәеит, абри аҵыс еиԥш аӡәы сциҵеишьра ҟалап, мышк ҩынтә-хынтә убра ифлаг шкәакәа кны, убри абжьара дыбжьаны абас. Ихала иакәызма? Убри аус мҩаԥызгоз ихала иакәын. Иуҳәар ҟалоит, имцымкәа, убри иџьабаала еиқәырханы обмен ззыҟарҵаз аҷкәынцәа рацәаҩуп, ҳаҷкәынцәа зыԥсы еиқәырханы, аицныԥсахлараҿы абри ианаамҭоу, ишахәҭоу драцәажәеит, иҟаҵаз абри аҩыза иахьилиршақәаз рацәаны иҟоуп, издыруеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ҷкәынцәақәак, хәҩык аҷкәынцәа Урыстәылантәи иҟоуп ҳәа убри аҩыза асведениа ҳауеит. Сведениақәа анҳау, хәҩык аурыс ҷкәынцәа аштабқәа, баталионқәа заҟны иҳацҳаит, иабаҟоу, ӡәыр шәҿы ижәдыруама, аӡәгьы дҳаздырӡом рҳәеит. Аха аҩынтә раан деиҭацеит. Уара, иҳәеит, хәҩык аурыс ҷкәынцәа ҳара ҳтәқәоу аплен убра иақәшәеит ҳәа рҳәеит, ари мцымкәа иҵабыргуп, изусҭоу, иахьынтә иргаз иҳазеилымкааит. Нас аҵыхәтәаны ҳа ҳҿы иҟаз апленцәа еицны иԥсахлеит. Ианеицныԥсахла еилыркааит аурыс ҷкәынцәа Қырҭтәыла иалсны Аԥсны ҳацхраауеит ҳәа ишаауаз, шәабацо ҳәа ианразҵаа, ҳарҭ аԥсуаа ҳрыдгыланы ҳаибашьуеит ҳәа иааныркыланы, рцәа рхы рхын, арахь ҳахь изымааиӡакәа абас иҟаз хәҩык ауаа, убырҭгьы ҿыхны нас иҳацеибашьуан абас иҟаз. Абри аҩыза ахҭыс уаҩы иџьеишьо, исгәалашәоит абри аҩыза ахҭыс. Агәымшәара анаҩсангьы даара агәыбылра злаз арԥысын, рҳәоит иҩызцәа Ҭемыр ихцәажәо. Ари иара ишықәс злаҟаз ала, уажәы уҳәар, акалашәа иҟалоит, аха ауаҩы игәы дыҭнымҵәо абас зегьы рыԥсы дырзалымхуа иҟаз ҷкәынан. Дагьқәыԥшын, убриаҟарагьы агәыбылрагьы ицын, иааҟаз зегьы бзиа деицырбон. Аибашьраан ахаҵарагьы аҭахуп, ауаҩрагьы ацзароуп. Ауаҩра ацымзар, ахаҵара мацара акагьы ухәаӡом. Аӷагьы дшаӷоу изныҟәароуп, аӷагьы уа правилакгьы амоуп. Аибашьра. Уигьы аилагара аҭахӡам. Еилаугаргьы хара иузгаӡом. Уи аганахьала ихы иашаны имҩаԥигон, убриоуп аибашьра иналаганы, аибашьра аанҵәаанӡа убра дшыҟаз дыҟан, иаҭахыз аус ҟаиҵон, иуаажәлар дрыдгылан. Мишвели ҳәа убра Бедиа ажәылара аныҟаз раԥхьа дгылан, убра деибашьуан. Абра Араду убысҟан ажәыларақәагьы акы ихага-мырхага убрагьы ихы рылаирхәны, убриаҟара дыцҳацыфан, убриаҟара деилфаҷаны, агәымшәара ҳәа изырҳәо, дхәыҷын, аха ашықәс ала иҟамзар ҟалап, ауаҩы ихаҵара анааирԥш. Ҭемыр Лагәуа аибашьра амҩа хьанҭа данысит ахы инаркны аҵыхәтәанынӡа. Аԥсны аиааира анага, Ҭемыр иҵарахьы дхынҳәит. Уи аҭоурых-иуристтә факультет далгеит диплом ҟаԥшьыла. Анаҩс Москваҟа дцеит. 2012 шықәса рзы Жәлар Реизарахьы адепутатцәа аналырхуаз, Ҭемыр Лагәуа кандидатс дықәгылан. Абар, усҟантәи алхыҩцәа ирҭоз ҳтәылаҿы иактуалтәу азҵаарақәа дахьрылацәажәоз аҟынтә нҵамҭак. Бесспорно, при составлении законов крайне важным является не слепое копирование достояния современной правовой культуры, существующей на нашем мировом пространстве, а законы, учитывающие сугубо этнические, национальные особенности нашего народа. У нас очень много индивидуальных идентифицирующих признаков, которые необходимо должны быть отражены в данном законе. И только тогда, ведь мы же знаем, что, как говорил мудрец, благо народа зиждется на хороших законах. Только тогда они могут быть адаптированы в нашем обществе. Только тогда гражданин, во имя которого как раз-таки и создаются эти законы, может их наиболее полно, эффективно использовать для самореализации. Как для самореализации, так и для развития государства в целом. Ҭемыр Лагәыуа Жәлар Реизара адепутатс далырхит, аха уаҟа аусура маҷӡак ауп дахьахьӡаз. Илахьынҵа уаҳа нымзар акәхарын, лҳәоит ан. Абри аӡәк иоуп адунеи сзықәыз. Сыздырам, аха иара изнымҵыз нырҵааит, нана, аԥсацәа рхәыҷқәа зегьы, Аԥсынтәыла азыҳәан згәы ҳалалны изҭахны иҟоу зегьы, иара изнымҵыз дара инырҵааит, сара салаӡоуп, аха. Ҭемыр Лагәыуа иҭынхеит аԥеи аԥҳаи. Иԥа Артиом 15 шықәса ихыҵуеит, иԥҳа Елена макьана дхәыҷӡоуп. Иаргьы абыда даазан, иара фы-класск рҿы дтәан иаб даниԥхоз. Аха абри иара ус дыҟан, данмаҷызгьы, абри адунаӡа иаҟара убас днаҟны сара дсабжьон, убри аҩызала убас дыҟан. Мама, абри хәыҷык агәыразра, аҳәатәхаҵара, абри уара, Ҭемур, ухы уашьҭаӡамкәаны, абри ауаа, мама, убри ауаа узышьҭоу мышкызны удыргәырӷьоит убарҭ. Уи бдыруазааит, мама, акы угӡамкәа уҽыҟаҵан, акы анугӡам, ауаҩы иуҭахымгьы акы иуҭар уҭаххоит уи. Аҩыза бзиа, бзиа иубо, уара иугьежьны иара иуҭозароуп, иҳәон. Абас дыҟан аҩызцәа рзыҳәан. Игәы аартын оумакала, иаша шәасҳәоит, дразцәан. Аҟазара зегьы рганахьала илан. Ауаҩы рганахьала илан, аибашьра аганахьала илан. Уи акәым, абри аибашьра ашьҭахь са сҟны дыҟан ҩымз-хымз. Са дсыцын, са сҟны дыҟан. Убри апианино дшыхәмаруаз збазгьы, просто беигәырӷьон. Зегьы рҟны, зегьы идыруан иара, зегьы. Инапы иазымдыруаз ҳәа, ихы иазымдыруаз егьаҟамызт. Ашәҟәқәа дрыԥхьон ирацәаны, дрыԥхьон. Ихьанҭоуп агәырҩа ахгара, аха уи аҩыза лахьынҵа сымацара сакәӡам изқәашьхаз, лҳәоит лыҷкәын иԥсы нҭаз, еснагь Ҭемыр данбаауеи ҳәа зыла ҭраа агәашә ахь иԥшуаз ан. Иахьа игаран дааиргьы, абас сааигәыдиҳәҳәалар акәын, саагәыдикылар акәын, уара усҟәаҵ, исылоухузеи наҟ абрахь, егьыс, мама. Ԥхӡык саганы, гьежьны џьара уҭрак санҭоу, егьи санаҿу, уара аҳәынҵәа сыхьҭата, мама, сара сзыҳәан уи заҟа ихаау удыруа. Оумакала дхаан аҩны. Ан лхала лыҩны дахуп. Ҵоуп, лҭынхацәа еснагь илҭаауеит, илхылаԥшуеит. Ирылшо зегь ҟарҵоит, ан лгәырҩеи лареи еидымхаларц азы. Џьапуаа жәларак ыҟоуп, алагәыуақәа. Урҭ иҟарҵо, рашьа изыҳәан иҟарҵо, уи даара, уи аҩыза, саргьы шьҭа схәыҷым, аха минуҭкгьы схала саанрыжьуам убриаҟара ахылаԥшра, убриаҟара. Иԥсадгьыл аӷа данабашьуаз, 19 шықәса ирҭагылаз Ҭемыр лассы-лассы иҩызцәа иреиҳәон: аиааира аагара аус ԥшьаҿы кәапеик аӡы алазҭәо дарбанызаалак сыԥсы ихҭнысҵоит ҳәа.